Hello, sound check. Maya payabak po. Pangadyan tayo po'y novena king induning lananggan sao. Talakata po. Kilagyan ng ipa, ang poning anak, ang poning banal na espiritu. Amen. Kapatad, ang timong anak na ningnuan ay hindu tamo, makatipon tamo arap ni mapaglalang larawana, ban paranganan taya at manalangin, para king anggang kailangan tamo. Uli na ning itamatampang anak, adwan tapa mo ipakalulot kapatawaran nin Diyos. Itamangan po. Mapamakalulong ipa, tinubod me indivinong anak mo, banat busana kami, kapaminataning kamatayan at pangasubling mebe, at bandi na kaming bayong bie. Uli na niti, gawon mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo mi katapilan king milabas a panahon, kilingon mi iting matas adangalan, mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisi ning mataktak king kasalanan mi, aduan mi impakaluluwan mo kami, mi biye kaya sana kapilanman, antimon tunay mong anak at tapat.
Siklod tamo po. Panalangin ning novena. Itangan po. Pakamalan ay indu ning ananagan saup. Manibat king krus. Jesus binyana ka kaya kami. Ban maging indumi. Ika ing maganakan dili. Ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo kayong balikdan. Ikaming kekang anak. Ngining adwan mi ing kekang saup. King hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Inyang atyo ka pa ketiking yatu kaluguran na indu. Biriyan mong dinakya ka king kasakitan aning kekang anak. Ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan kinlugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, anggyang emo atalos. Ikamiman at ing kiyang krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak a kapibabatan. Lusok ming pakamalan indu, idakya mo kami, king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming alangpat na inugod ning Diyos kay kami, king pakibatano nga ding panalangin mi, king bage anong makanado lang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadala mi ang krus, anti mo indibinong anak mo. Sopon mo kayong makatalos, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala indamakaya naman, king pangasobli ng mebye. Lusok apakamalan na indu, ning isip yung miloring keking pigagap, ay mupabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ilugod mo karing aliwa, sopon mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami, para karing keking kapagnasan, at para karing kapag nasandaring hanggang atsuketi, makipagnovena. Pag-amo-amo mi kaya ka keking indu, insopan mo kami sana magdalang kapasngawan, karing masakit ang pamaghingalu. Di na mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulang mo ring malungkot, maging mayansahing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo kin Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamalan na indu, sopa mo kaming manginlag, king kasalanan mikawani kaya kami, king ipang at siwanwa, at king balang metong kaya kami, kimip mong kapanaligan kaya ka. Bibili mi ing sarili mi, lalaw ning matumong mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king may payo mong kasopan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itangan po. Indu ning alanagan saup, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyon na mula rin kekeng pamilya, king malusok mo lugod indu. Manano na sanang isakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili ng tapat, king metong at metong kapilanman, at mikalugudla, antimono makanano inlugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyon ang mula ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apeni bala na karela ng Diyos. Ibiyarasanang parati karela, ingalimbawa na nintune biyeng Kristiyano. Sopang mo lang paragul karing anak do, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, balnuguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karing minalalong ipanibala, ring kaya nakanyini. Dinan mo kayang masabal, kin dapat mindikilan, bangawan mi ing keking dake, kanita maging santunga nening kapaypan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo isariling pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopon mo kami bandagul aldo-aldo,
intunay minlugod kin Diyos, at karing paraming tao. Buwan kanito, ang katuliran, ampong kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya doon king induni nga lananggan sao, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Kaya king indu ni nga lananggan sao, iking makasalanan mamasa kami kaya ko. Buwan mi kapnuan kami king banal na espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karingagang tao. Banaldoldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus antimo ika. Ban maging mamo kamit mapakumbabalog antimo ingkiyakang anak Yesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan, ipakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi king in Diyos, magsalitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Ban aldo-aldo, manalangin kami, kimipmunlugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Ban atalos mi, ing mulaga ning pamanyabaking Diyos, abe-abe king Eucharistia. Bandagul ilugod mi kang Kristo, ampo karin paramin tao, kapamilatan ning maralas apa makinabang. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karingaliwa. Ban apakilala mi indangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, kimipnong sipagan at kalausan alug. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, ning ati namang mapeperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid, apa mi palaganap, king pibandyan naniting yato. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi, para king kasaplanan ning komunidad. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi, ban tanggapan mi ing kiking katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Ban ing banal na espiritu, tayranet pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampol ding pari. Ban mi pagkalubang kaming dakal a bokasyones, king pamagpari at biye relihiyoso. Ban adala miya imbelwan at lugod kang Kristo, karetang epamakibalo kiyo. Bang kinanumang atotuklasdat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king in Diyos, iyang makipaya kaya kami, apoki sabla. Ban king oras ing kamatayan, makasadya kami lungob, king karinan ning ipang at sibanwa. Ban kanita matay kaming at tsuking kapayapan, at pamakikasundo kang Kristo, ampo karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan daring pakamalan mi king be, pauli ning kapaniligan mi, king ginung sinubling mebye. Banding kapatid ming mayango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngini tahimik tamong manalangin para kang saritang kapagnasan.
Itamangan po. Banal a Maria, sapon mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayanin Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami, ing kalalangga mong sao. Ginoo binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumab kaya kami, king balang pinandit. Ibigay mo kaya kami, grasyang maksakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakat na po. Kinayuning ipampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Kingal do iti pagmasusyan ning Santa Iglesia, ing kapagaganakan kang Santa Cecilia, Birhen at Martir, ing patulunan daring kikatamong choir. Antimurin, kaniti pong aldo, ing kanan ng aldo, ning kikatamong pamagsadya, para king solemnidad ng Kristo ngari. Kambeda po din kikatamong pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po din kikatamong sponsors, di Sister Mila David, Sister Soping Kayanan, Sister Lourdes Rivera, at ding honorarias. Kapasalamatan da naman ding magmasus, di Mayor Roding Gonzales and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally Francisco Seller and family, Mr. and Mrs. Angelo Maniti and family. Kapasalamatan da naman dig magmaususi King Aldo Dang Kebaitan, di Maiden Torres, Mayor Teddy Tumang. Kapasalamatan da naman King Anniversaryo ning karelang panga-ordain, the Reverend Father Norban Bitug, Reverend Father Ernesto David. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Angel Manalang, Camille Hazel Manalang. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark Dickliner Bayani, Joe Tolentino, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Michael Alfaro,
Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Florencia Mercado, at Aida Ocampo. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Norma, Jose, Ramon, Maximino, Adoracion, Ray Mark, Herminio, Alice, Aurora, Remedios, Felipe, Most Reverend Enrique, Father Aristotel, Carl Kent Death Anniversary, Rodrigo, Chofista Death Anniversary, Benancio 40 Days, Felicitas 40 Days, at Ting Baldang Kaladua King Purgatorio. Kilagyo ng ipampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi at kakaingan, mayapayabak, kakaingan po, ating pikakapatad, bakit ang bebet ang matampang pagmasusyan, ating banal ay Eucharistia, amin ang talapat pagsisyan, din kakatang kasalanan, at anyaran pa lunos na at kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang miglalang king meto yatu at mitang kaking penibatan ning sabla, Ginoo pakalulu. Ikang magaring mitmong katuliran, Kristo pakalulu. Ikang miyubog king tao, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paingtutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Minangin mo eh. Magpatigan na ba?
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipaintulot mong ingkalam ning biye mo, manatiling susulong kay kami. Ang uwa na kesa ng iba't king kamatayan at painturo king kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Papanatilian mo keng mabiye kang Kristo Jesus. Papanatilian mo keng magbante king panalangin. At tapat king kayang turu hangga king pangabulalag ning ligaya mo kay kami. Tiyadan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king kaduwarang libro ding Makabeyo. King aliwa namang sitwasyon, Dekapde ing metong apengaring babaeng Hudyo at ding pitunang anak alalaki. Pepabarog na laning ari, banpilitan dalang mangan karning babi. Makapagmulalayang dili karelo ing ima, at karapat dapat siyang makapasubaling lugal king kaya katamong katandanan. Agyamang ikit na lang mete ring pitunang anak, kilubnamuning patingapon, makanyan man pibata ng mitmuntetagan, uling binili na ing kapanaligana king Ginu. King amanurang siswan, pepasik na nga nalub ding anak no, masikanya lub, agyamang babayi yo, uling atin niyang kapanaligan king Diyos, pepasik na nga nalalub, ing metong at metong karing anak no, nga na karelo. At kayo king sepupunan ko, at ako man balo nung makanano, uling aliwaya ko ing minyebye, at inawa kaya kayo, at king pangayubog ning katawan nyo. Ing miyubog king tawo, yo imiglalang king meto yato, at yo ing mibalak king penibatan na ning sabla. Inya king lunos no, ibalik na ing biyeyo at inawo, ang tinaning linaweyo lang matas, king sarili yung biye, ding kautusan no. Penandama ng Antiochus ing gagawan ning pikalyan ning ima, inyagewa na ing sablang agyuno, ban apa paniwala ni ing bungsu karimika kapatad, ban kalingwanan no ing kaugalyan do ring makatwaro. Pengakwanen ng taimtim, king emune ing gawaning mibandi, at pikabaluan, nune dinane pang katungkulan, amakiupaya, at mi pamasaganyang kakaluguran ning ari. Nung kalingwana la ring karelang kaugalyan, ang tinaning dirinan pansin ning anak alalaki. Inawas ne ning ari ing ima, at inawad no king ima, ing payuwani ing anak no, ban iligtas no ing biyeno. Kay ba't ning dakal ning pamanmuyot ning ari, mebi sayang agkatanya ning anak no, lineleyo king anak at bilang tutol no king ari, nga na king amano ng siswan. Anak ko, malunos ka kanako, delara kang siya mabulan king sepupunan ko, at lungbanwara kang iningat, sinesera ka at peparagul, ang gana king edad mong yan. Adwan ko kaya ka, anak, lawan me ing banwa at tsato, lawan mo ing sablang at yuken, ganakan mo ing lelanganingan ng Diyos, ibat ngan kayo. At king makanyan mo namang paralan niya makibiye ing tao, may pitatakutan iting berdugo, matulaming ibiye ing biye mo, at pakilala mo ing karapat dapat ko karing kapatad mo, bankin lunos na ning Diyos, tanggapan da kang pasibayo, kaya bera kang kimpamanyubling mebye. Yapa mong kayari ng migsalita, anya migsalita ya ing anak, nga no, ikayungan nanupang panayan nyo, ako pa'y lalam karing kautusan ni ngari, ing pamintuan ko, yo ing kautusan abinye ng Moises, karing makatwami, at iko,
Aring Antiochus, aginawa ka ring niyayaliwang paralan, akatampalasan ka ring Hebreyo, eme atakasan, inggamat na ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Ginoo po tang lunto ing ligaya mo, king tula kamwat mo ko. O Ginoo pakiramdaman mo ko, katuliran ing adwan ko, kakundalangin mirasa, king kaya kang panamdam, uling tao kong mapaglinlang. Karing kaya kang dalan, bitis ko karinla dumalan, inya ko mga takid, king kakong pamaglakbang, kaya ka mawus ko o Diyos ko, uling pakibatan mo ko, kaya kasanang tingiran, ining kakong pamanyambitan. Ingatan mo ko antimong pekamal kaya ka, lalam mong pakpak. Ingatan mo makanyan sana, lupa mo kakuyan tangalan, uling darapat kong katuliran, at kagising ko ng abak, tula kumat mo ko, uling at tsuko arapan mo. Tanggapan niya iting mensahe, antiring amano ning tao, nune antiking katutuan, ing amano ning Diyos. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. Sindo ng Yesus sing pamagsalita na at salita ning metong at talimhaga karing taong makirandam kaya. Depat na iti uling malapit ni Jerusalem at isipan daring tao king inkayarian ng Diyos malapit niyang lunto. Nga na, ating metong at taong marangal, amin taking marayong bansa, bayang magawang ari, at kay ba't magbalik ka naman? Bayame ko, inaus no ring apulo ng ipus, at dinina nung tungga-tunggalan na sa laping ginto, at sinabi na karela, pag negosyo yoren, ang gaking pamagbalik ko. Tuturan niya mang kesaman ding memalin na, inyakala ko na may tubod lang pekakatawan da, bansabyan da, may buring maging haring taong iti. Gewarya mo ring hari ing taong ita. Kebat minuriya at pepayaws na laring ipus, adinina ng salaping ginto, banabalo na nung magkaning penakitaning balang metong. Linapitsing minunang mirinan at ngana, ing salapi yung ginto gino, may nakita niyang apulo. Masanting nga na may kibat, mayap kang ipus. Antining meging tapat ka king dita kabage, panibalanda ka karing apulong syudad. Rinapitsing kadwa at nga na, ingke kong salaping ginto gino, may nakita niyang 5. At sinabi na kaya, manibala ka karing 5 syudad. Rinapitsing aliwa pang ipus at nga na, oy ni gino, ingke kayong salaping ginto, binalod ke king panyo at selikot, tatakot ko kaya kayo, huling masakit kayong pakyutusan, kakwanan nyo yung eke kayo, at pupupulan nyo yung eyo tenam. Pekibat ng kayang Panginoon, marawak kang ipos, king sinabi mong yan, karinda katulan. Balo mo na palang masakit kong pakyutusan,
at kakwanan ko inge kako, at papupulan ko inge ko tenam. Bakit may bildog king bangko yung salapi ko? King pamagbalik ko, mika interes ya mo man sana. At sinabi na karingatyo ka rin, kuwanan niya kaya ing salaping ginto, at ibiyaya king atinang apulong salaping ginto. Dapat nga ra, atinang apulong salaping ginto, Gino. Sasabihin ko kaya kayo nga nang may kibat. Ing ninumang atin na mirina niya pa, dapat tang ala, agyang itang ditak, at kaya mayakwa pa. Ngayon tungkol naman karetang kasalang kong makibuliking maging hari ko karela, idalay la keni at patenyo la king arapan ko. Ing mayap ng balita ng kaya katamong kaligtasan. Gandang morning. Kamusta po kayong lahat? Mayroon pa ba kayong refrigerator? Baka may extra kayo. Mga 3 weeks na pong walang rep ang kumbento. Ang gamit namin niya yung aking personal rep. Kasi bumigay. Actually, bago pa ako umalis, may katok na yung rep. Hindi lumalamig yung cooler niya. Nagyayelo, pero dun sa baba, walang lamig. You know? Kaya mga 3 weeks ago, pinull-out na ng isang gumagawa, pero mukhang walang makitang parts hanggang ngayon. So 3 weeks na. At naisip ko, bibili na ng bago. Kaya hingi ako ng pera kay Sister Nida nito. At naghahanap-hanap na po ako kung anong pagpalit. Kasi matanda na rin siguro yan, mga more than 10 years. Yan man po mga problema pag mga gamit natin, yung pag wala silang mga parts. Kahit gusto mo man sila, and kung pag walang parts, hindi mo na mahirap ikumpunihin at ayusin. Kaya kayo po, kung bibili ako, ano ba yung re-recommenda nyong matibay at maasang ref? Durable and reliable. Anong brand ang i-recommenda nyo? LG. Yung nakita ko mga LG, yung side-by-side door na maganda. Yung bagay sa kumbento, siguro mga 60,000. 50,000 to 60,000. Yung pong side-by-side na gano'n. Mga 19 cubic feet to 20 cubic feet, 21 cubic feet. LG. Mas matibay ba yung LG kaysa sa mga ganong Samsung? O kaya yung Panasonic parang napakamahal. Mayroon pong mumurahin, Beko. Beko, European technology daw. Baka naman after 1 week sira na. Kasi hindi pa kilala. At normally po, ganyan tayo pagpipili ng mga appliances. Ang lagi, pagbabasya natin, durable ba? At reliable. Kaya pag mga nag-advertisement po yan, yan ang ginagamit na words. Ito, sabi niya, durable and reliable. Mga appliances po ang pinag-uusapan natin. Pero siguro dapat tanong natin sa sarili natin, tayo, durable ba and reliable? Kayo po ba ay matibay at maasahan sa buhay? Kasi yan lang naman ang laman ng Ebanghelyo. Itong kamukha ng last Sunday. Kaya lang last Sunday, yung gospel po natin from Matthew. Ito from St. Luke. Mayroong pagkakaiba, pero may pagkakapareho. Dito po, hari naman ang umaalis at ipinamahala o binigyan ng tig-isang ginto raw yung mga alipin niya para invest. At pagbalik, yun, i-ask for accounting, kung anong nangyari dun sa
ipinamahala sa kanyang ipos at um, yung pong mga una, ayun, kumita yung ginto ng hari. No? Siyempre, sino bang di matutuwa sa ganyan? No? Pinagkatiwala mo, inahibilin mo, tapos kumita. Ibig sabihin, itong mga taong ito, maaasahan sila at matibay sa anumang mga nakakatakot para mag-invest. Kasi nakakatakot po yung pag-i-invest na ganyan. Nakakatakot din yung mag-business. Pwede kang malugi. Pwedeng mawala. Kaya kung minsan yung iba ayaw ilagay sa anumang pagkakakitaan ng kanilang pera na tinitignan na lang. Kasi baka naman mawala pa. Pero itong ilan dito, matapang sila. Sa tininvest nila, at yan, kumita. At siguro dito sa mundo, kung hindi ka magiging matapang sa ganyan, talagang wala kang aanihin na maganda. Kung hihintayin mo na lang na may mangyaring mabuti, kailangan ikaw rin, tayo rin magsikap at hanapin ang magbibigay sa atin ng swerte na magpapaunlad sa buhay natin. Kaya yung pong mga una, yan, kinatuwa, kinagalak ng hari. Kasi nga, hindi sila natakot na invest ang kanyang gintong pera. Dahil dito, kumita. Kaya para sinasabi ng hari, you are durable and reliable. Kaya dahil ganyan ka, asahan mo, ipagkakatiwala ko pa sa iyo ang masigit pa dyan. Ikaw, dahil kumita ng 10 syudad ang ipagkakatiwala ko pa sa iyo. At ikaw, dahil kumita ng 5 pang syudad. Samantalang yung huli, takot. Natatakot sa hari. Dahil daw kung ano-ano mga dahilan niya. Kaya ang nangyari, ayan, binalik lang ng ganon. Kaya tuloy siya'y na sermon. At siyempre po, ito'y kwento lang at parang pinarusahan pa sa kanyang hindi pagkilos at paggalaw. At sa atin po, yan, sana tignan natin to sa ating relasyon sa Panginoon. Bagamat tayong lahat ay nagkakasala, may kahinaan. Pero binigyan naman tayo ng kanya-kanyang galing at talento ng Panginoon. At kung nilikha niya tayo, siguro ito rin ang hinihintay sa atin na tayo maging matibay at maasahan niyang nilikha. Kung iba't ibang mga brand tayo na ginawa ng Diyos, na appliances, siguro tayong lahat, kung anumang brand natin, ang hinintay ng Panginoong Diyos that we become durable and reliable sa buhay natin. Kung saan po pag inisip ko yun ang hirap naman. Kasi ang hirap, mandaming pangapagsubok, problema, tukso sa buhay. Na kung minsan sila yung nagpapadown sa atin. Ito yung mga parang nagpapahina ng ating kalooban. Kaya kung minsan tumitigil tayo sa ating mga gustong magagandang gawin dahil sa ganyan. Pero hindi. Dito nga po sa ating first reading, ito, pinakita ng mga magkakapatid na Maccabean brothers sa pagchichir ng kanilang magulang, ang sa kabila ng pag-uusig sa kanila, itong hari, nanatili silang matibay at matatag. Ganyan naman po tayo. Masusukatan lang natin ang ating katatagan at tibay sa harap ng mga pagsubok, sa harap ng mga hirap at pasakit sa buhay. And then natin makikita na malalampasan pala natin, kaya pala natin. Kaya siguro ito pong hilingin natin sa Panginoon na kasi naniniwala ako sa tulong din niya kaya tayo nakakaraos, sa biyaya niya kaya tayo nananagumpay. Kaya naway bigyan tayo ng sapat na biyaya para ngay tayo maging matibay, tapat,
at maasahan niyang mga alipin. Amen. At ngayon po ating idulog sa pintay mga kaibigan, tayong lahat na inaasahan ng Panginoon sa pagpapalaganap ng kanyang mabuting balita. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipakit mo yung ganaka mo, kingkekang balayan. Ginoy, bakit mo'y ganakamo, kingkekang balayan? Para karing sabla tamong mamuntukan, akit na sana ing panamdaman tamong pamangailangan, banin karelang pamamuntukan, pitapat karing bagay tutu, para kaya katangan, manalangin taking Ginoo. Para karing taong mangailangan diling sao, maging makabuklat lasana king grasya ng Diyos, at mitmong kababan at kapasalamatan dang tanggapan, manalangin taking Ginoo. Para karing pengari at anak, at alastas dos sana ring may kakambaldang parasan, at kapilanman era paboren, ingpuang nilikas lahi, amanyagsag karela, manalangin taking Ginoo. Para king balang metong kaya katamo, mitmong kababanta sanang tanggapan ing katutuan, aking arapan ng Diyos, pante-pante tangan, at tanggapan tamo ing dibinong kabyasnan, manalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo po ni sarilitang kapagnasan. Oy pa, pasalamatan da ka, uling pakiramdaman mo rin kaya kaming kayadwanan. May parating aintindihan nung makanano mong ipagkalub in kaya kaming pagnasan. Dapat asisigurado ming anting malugoday pa, tatanggapan mila, kapamila tanang Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuiting daon karinggamat mo, kikapunit kanigaya ng kayang lagyo, kikakata
kasaklalan kay mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, ilapit mo kay king kaligtasan, kapamilatan dareting ayin, adaralami king kekang dangalan. Tanggapan ming ganap a sakripisyong binyemo kay kami, at panuwanan me antimonong makanano ming pepanuwanan ingay ng Abel. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatilia kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang gadubos mayupaya. Nilangan ming meto yato, ake kang babae at parangalan, kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryandak at pasalamatan. Ding balayan, ake kang binukod, at ding banal, aparating kekang kayantabe. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekang. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, walinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayamida ang kusang lu, king pamaylas at kamatayan, kinmaning tinapet, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kong anat kanan niya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay balingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, kanin kayang disipulo nga natanggapan niya iti kung an minom ko kaniti, iti yung kalis yung kana akong daya, yung daya ng bayit talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sa blang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Napta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Medea, Iyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyaning anak mo, daramya kaya kay ting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapang babayang pagamwa mo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban may ganap king lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Kaya pumapin na napinan katahimikan, ganakan talang ini, ni sablang pakamalan tamang mayang obye. Gana ka mula naman, ding kapatid bing pepaynawan at maninayang subling miye, lalo na din talasum yung mong di among Aristotel at Bishop Ricardo, ading ano pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat, magkamit king biya lang hangga, ban kaya biya ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngini manalang tamit mong kapaniling alugod king ipap karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabus mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Kaya natin o ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling, kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, na mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Anti po, may kakapatad, masyatang yan pupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan.
kami, ikaw payakan, ibigyan kay kami, ikaw payakan, Demuin kapayapan, ibigyan kay kami, kapayapan, Demuin kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginom, ing kordero ning Diyos, aminalako king kasalanan ning yato, ngon tangking birana, kaniting banal ng komunyon. Ginuweg matampang tanggap kaya ka, dapat siya kasmi nga mana mo, kumayap na. Manalangin tamo.
Uy, paming mapamakalulu, dinanda kesa ng bayong parasan, dating misteryo, at iatad da kami, king meto nga bayong biya kayabe mo. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ipagkalabuhin nga lang kapainawan, kalisab ng pakamanaming mayangon na biye o ginum, nga lang ang sala sa lagsa karelangan, ipainawalangan sana king kapayapan, ing kaladwarat, ing kaladwaring sablang tapat, ameko na, kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipainawalangan sana king kapayapan. Amen. Ing ginuma natilya kay kayo, at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may ipahing tutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, may ari ng kakatang kapag masusyan, o may tanang eni, paligayin tayong Diyos, kapamilatan, ding pamibiyebiyeta mo. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, may poras gandang araw, marami pong salamat.